WhatsApp guys. Jadi kita bakalan unboxing ini. Oke. Ini spesial untuk kita. Jadi ini gua beli yang spesial. Oke, langsung saja dibuka. Enggak, gua kasih efek enggak. Ini dia penampilannya, bro. Nah. Ya, mobil asli. Begitulah penampilannya seperti asli. Dan mungkin kita cekcok untuk membuka ini. Kita lihat dulu. Wow. Dapat apa ini? Dapat apa? Aduh, panjang banget. Aduh, kita dapat laser pulpen. Laser. Nih. Laser. Ternyata ini yang untuk efek memakai laser. Kenapa ya saya tertipu dengan efek yang biasanya merah itu, yang seperti ini. Ini norak. Dan kalau nggak percaya, gue pakai ini. Lihat. Perhatiin. Ini terus namanya kerja. Semuanya kelihatan. Apa? Begitu saja. Dan ada tetek bengeknya. Aduh, kaget juga gua. Kenapa ada uang 2.000 ya di dalam sini? 2.000. Kita simpen lah buat beli mie. Wah, setik. Ya. Ini untuk mengecek apakah ada kerusakan gitu. Begini. Ya, mata-mata gitu. Ini kata pembesar untuk yang bagian sempit itu. Dan ada obeng kecil. Mungkin kita simpan dulu ya. Tapi laser pulpennya. Ini sebenarnya gua dapat asli murni. Ternyata kalian jangan beli ya. Cuma DP-nya 2.000. Buat apa sih? Cuma 2.000. Beli mie juga kurang 2.000. Ini juga bagus sih. Yang spesial sih. Kalian mau beli spesial? Ini hanya satu saja. Jadi kalian yang mau, kalian sudah terlambat. Jadi maaf kalau saya sudah beli duluan. Ini yang spesial, tinggal satu. Mungkin kalian yang nemu, itu komen di bawah. Komen. Ini bagian dalam, bagian luar, dalam, luar, dalam.
kemarin dia pakai stiker. Dalamnya nggak dikasih, tapi warnanya sama kuning. Ini plastiknya beda, kayak plastik aluminium gitu, jadi mengkilap. Plastik yang kayak digunain piala itu loh, jadi kayak emas. Tapi ini jangan diapain, dilap pakai tisu terus-terusan, nanti catnya habis. Sebenarnya cat loh, bukan asli cat sebenarnya, bukan cat yang sama pacar, bukan. Oke. Udah dapet. Dan kalian yang mau dapet ini, gua akan Q&A bagi kalian yang sudah menyubscribe gua. Akan gua bagikan Q&A. Ya, tunggu ya. Tunggu sebentar, sekejap. Kalau kalian nggak mau tunggu nanti jangan. Nggak bakal gua kasih. Pemenang pertama mendapatkan kartu. Pemenang kedua, pemenang pertama mendapatkan uang 2000 ini. Pemenang kedua mendapatkan kartu ini. Oke, tunggu dulu sebentar. Tunggu ya guys. Pemenang pertama mendapatkan lampu ini. Pemenang kedua mendapatkan uang ini. Pemenang ketiga mendapatkan kartu ini. Bagi kalian yang suka ya, subscribe, komen sekreatif mungkin, dan beri ide kreatif kalian untuk membuat sebuah mainan yang bagus tapi tidak susah. Nah, ikuti terus channel Nur Fadil Kaos Dalam. Ikuti terus ya. Ingat syaratnya, beri komentar yang unik, beri ide yang unik soal mainan dari kardus atau barang-barang bekas. Jangan kaleng, jangan menggunakan cutter, jangan menggunakan lem tembak. Ya, yang unik pokoknya, yang lucu-lucu lah. Begitu saja dari gua. Oke. Pemenang giveaway akan gua umumin tanggal berapa ya? Tunggu sebentar ya guys, tunggu sebentar. Oke.
tanggal 20 hari Selasa bakalan gua umumin pemenangnya. Kalau 200 lebih ya kayaknya oke. Begitu aja dari gua. Yang pemenang Q&A akan gua umumin tanggal 20 hari Selasa. Begitu saja dari gua. Ya, begitu saja dari gua. Dan belakang gua ada transformer. Dan ada burung-burung. Ini putih-putih nih. Bekas stiker bonek. Ya, begitu saja dari gua. Terima kasih sudah menonton video ini.